gurek ar goulenn ben genta, pa vez lennet traoù brezhoneg ar skol, eo memestra ar stri braz, un mont da lenn e brezhoneg. Neuze gure pa meus skrivet, moi kentor c'hoant dra ez a sim da lenn, a kentor an istor, evit dija lakat, diavonk zo krenardet da lenn e brezhoneg, pez n'inke boaz, quoi, kalz a mignoned din en jammez. Et memestra, ur lakat gerioù, a vechou, tamm an amzer, un orn pedaou tre penat, en tamm nevez. Evit kaout ya memestra ar geriaouek an tammik gwella. Ya va an doarez a skriva din, ya oa kentor ez, peogwir a vechou a lennet er skol, kentor le ar rioù skrivet brav, gant brav, mais oa ket a memestra e oa ret da c'helenner sikor ar c'hanon, pa diskriva ar c'hanon traoù zo, trouioù lavar, evit gelet lenn ze oan ket diez oa lenn on unan eus on zun, emet kantud a zo bet marteze desavet e brezhoneg, po a lenn kalz hag a deus c'hoant evel ar plac'h gouzet kalz a gerioù nevez, mais n'eo ket an darn vrasañ eus ar grenardet. Dija lenn eo an dra zo murmui diez evit ar yaouank, kemeret vez mur amzer war skrommoù. Hag neuze lenn e brezhoneg ar striv brasoc'h, neuze damzonj eo ret kaout ya le hor rioù ive e sort da lenn evit dija gelet mont var a lenn e brezhoneg. Aze on bezouet peogwir vek e klevet gant ar zon am eus laket ar aze, me goule savet meus ar goulenn da stagen e lennit peogwir Game of Thrones, pet a zo oas Heartstopper, a zo bet laket e videoioù a tout se, tout a leverioù nevez laket e video, pe film, ba lenn a reoù na leverioù pe a rog sellet eus ar filmoù, pe war lec'h. En fait, e distak evite a zouet on bet, peogwir a re a lenn ur bern, pe an enghant a lenn e neus forzh peus a yez, a lenna daoust ma velon ar film Harry Potter ave lennet c'hoaz, ir yonde, a kouskoude na nezalet deus ar filmoù tout kaji war.